Kaya na naman. Pagkakalita ka na. Sabit. Power talaga to si Sabit. Kay Tiago. Bigay kay Sabit. Sabit. Bigay dun sa ilalim. Milad. Ganda naman. Milad. Milad. Heros. Wala. Tatun na naman si Sabit. Toto. Malupit talaga. Toto, sabid. Tuto, sabi. Carter, nag-alangan pa oh. Wala. 2 points for Sabit. Two points. Sabit. Naka 8 points na siguro. Sabit. Nakalusot. There's a foul. Si Julio Gunday. Basket. Una. Concepcion. Wala sa tres. Rebounded by Sabit. Grabe naman. May rebound. May steal. Dalawa. Yung po yung kanina. Ganda. Ganda mo ng pasa ni ano. Basilio. Sabit. Ganda na naman ang assist. Husay. Nakadalawang assist na. May dalawang agaw. May 8 points pa. 4 na rebound. 4 na rebound. Ayan na. Bulit pass. Huli. Agaw na naman ni Sabit. 3 agaw na ni Sabit. Bilang na bilang ko. Napaganda ba? Assist yun, assist. Time out. 21 pala yung isa. 10 seconds. Huli na naman Sabit. Pang-apat na ano na to. Number 22 points. 5-0. Sabit. Umasinta sa 3. Diretso. Sabit. 2. Sabit. Nakalusot. Kinaliwa. May foul tayo. Basket. Yung una. Last throw ready jumper. 7 minutes. 3 seconds. Basket. Bigay sa gitna. Tanyedo. Tanyedo. Sabit. Basket. Sabit. Ano tapilo ka? Ay. Sino? Basket. Si kaliwa pa yan. Kaliwete. Tuto. Oh. 2 out of 2. Nakadami na to. Kulang-kulang mahigit ng score. To, grabing laro mo to. All around. All around.